Shalom. Anhte Shalom hkyingten shagu gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju ngwipyaw simsa ai lam gaw, grau nna tsawra ai nu wa ni hte rau rai nga u ga, ngu nna akyu hpyi ai hku re ai. Anhte shinggyim masha ni hta myit pyaw, myit mu, myit hkut ai, simsa ai aten ni nga ai zawn, ru ai, yak ai, jam jau ai ahkying ten ladaw ni mung anhte hta nga chye ga ai. Kalang lang rai jang, hpa baw gara hku myit na lam n nga na zawn re, anhte hkam sha ai lam ni nga ai. Timung, anhte Karai Kasang hta anhte ap nawng ai, akyu hpyi ai lam hte anhte mai sit shang nga ai hku re. Dai ni Karai Kasang a chyeju gaw yawng hpe a matu hpaw tawn da ya ai chyeju chyinghka hpe mung anhte ndai hkam la lu ai hku re. Nang hkum shang, wora wa hkum shang, ndai wa hkum sa nga, n nga ai Karai Kasang re. Dai re majaw gaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni gaw anhte ya ndai 2015 ning a masum lang ngu na, anhte ndai Madu Yesu Hkristu a shagu de mung dai ni anhte sit shang na rai nga ai rai majaw, myit masin kraw lawang anhte mahkra anhte hkyen lajang nga ai aten ladaw ma rai nga ai re. Rai sa, dai ni na ga baw hte maren, Madu a shagu matsun hta machyu nga, ndai shagu a lam hte seng rai tim shang na, dai ni anhte jawm myit yu ai lam anhte rai nga li ai law. Rai sa, re majaw gaw, ya ndai yet mung anhte mungga hpe e atsawm sha anhte hti sai, myit yu, sawn yu ai lam ni mung anhte nga na sai ngu hpe mung kam ai hku re. Dai re majaw gaw, ndai Madu a shagu ngu ai hpa baw lachyum rai nga ni? What does the Lord's Supper mean? Madu a shagu lachyum hpa baw nga nga ni? Dai ni anhte yawng gaw anhte ndai chye ai, timung anhte ndai hta bai myit yu na lam anhte law law anhte nga ai hku rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai, ndai lam hpe a galaw nga mu, ngai bai du yu sa wa ai ten du hkra a galaw nga mu, anhte ndai shi na ndai galaw ra ai ngu a jaw e anhte galaw ai lam n re ai, ndai hpe anhte dai ni anhte myit yu ra na hku rai nga ai law. Re majaw, ndai first century ngu ai ndai shawng ningnan na nawku hpung ni hta e, ndai ni gaw hpa baw ta nga, ndai atsawm sha e, ndai dum hprang ai lam hta hpa baw ta nga, Madu Yesu Hkristu gaw ndai shalai wa ai poi e, dai shana ap nawng hkrum na shana, dai shana hta galaw ai, ndai lam hpe matsun da ai lam re ngu lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Grau nna gaw ya anhte ndai Luka laika daw kaba, Luka laika daw kaba 22, daw kaba 22 daw kaji 13 kaw na, ndai 20 du hkra, ndai ka dan da ai kaw ma, ndai shalai wa ai poi lam hpe ka dan da ai lam rai nga. Ndai gaw, hpa baw na shalai wa ai na aten hta e, poi tai aten hta e, ndai hpe bai myit dum na matu, Israela amyu masha ni gaw bai myit dum, bai mai myit sumru na matu, ndai lam ni hpe shanhte grai madung tawn da, rai timung na mung ndai galaw wa ai hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai lam ni gaw hpa baw rai ta nga yang gaw, shalai wa ai poi ndai hpe galaw ai gaw, Egutu mung e mayam hku nna, Israela amyu masha ni shaning 430 ning shanhte dai kaw e mayam tai ai. Mayam tai ai majaw, rai timung na, dai kaw na shalawt shapat wa lu na matu, dai Egutu mung kaw na Karai Kasang gaw shapraw wa na matu, dai ten hta shanhte shalai wa ai pat poi, ndai Passover ngu rai timung na, ndai Passover feast ngu na ndai hpe e shanhte galaw ai, sha ai, sha ni hkrut nam hkawm na hku rai timung na, shadu kachyawng ai, hpa baw hpa baw n di ra, n bang ra ngu na dai sha rai timung na, shanhte ndai hkawm sa wa ai lam hpe tsun ai hku rai nga ai. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu a shagu ngu ma gaw, anhte hpa baw rai ta nga, yubak ningsin kata kaw e dau yin nga ai, dai kaw rai nga ai ni hpe, Madu Yesu Hkristu gaw shi bai anhte hpe bai woi la ai, shaw la ai lam hpe dai ni myit dum na matu, si hkam ai, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam hpe myit dum na matu galaw ai lam rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte dai mu lu ai hku ring. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte bai myit yu sa wa ai ten hta e, myit sha tsun ai, nawku hpung ni hta lai wa sai shawng nnan na nawku hpung ni hta ndai magam bungli hpe e, shanhte ndai galaw ai lam rai nga ai hku re. Ndai hta e dai ni Hkristan ni anhte law law mung ndai galaw ai lam anhte nga ai. Ndai galaw ai ten hta e mung, anhte a ndai galaw ai lam ni tsun ai Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw langai sha mi rai timung, galaw ai lam hte hkam la ai lam ni hta anhte loi li shai nga ga ai. Rai timung, hpa baw dang madung matsun gaw, hpa baw dang Madu Yesu Hkristu du wa ai ten hkra anhte galaw ra ai, ngu lam rai nga ai. Dai gaw nambat langai hku na, ya ndai anhte ndai Hkristan ni hta nkau mi hta e ndai shanhte ndai hkam la ai, hkap la na galaw mat wa ai gaw, Madu Yesu Hkristu ndai tsabyi hte wai gaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hte shan nan rai nga ai, sai hte shan hkumhkrang nan rai nga ai, ngu na ndai hku na hkam la ai, anhte nawku hpung ni anhte nga ai hku ring. Nambat lahkawng hku na gaw, nkau mi gaw hpa baw rai ta nga, ndai wai hte, tsabyi hte, ndai muk gaw galai shai ai lam n nga ai, kyu hpyi ai, amen nga hte muk hte tsabyi ndai hpe mu nga ai. Timung na, dai gaw, dai tsabyi hte muk gaw, Madu Yesu Hkristu a wenyi hte rau rai nga ai, ngu na hkam la ai mu anhte nga ai. Nambat masum hku na gaw, hpa baw dang nga, nkau mi gaw, bai na ndai gaw, symbolics ngu ai ndai, myit dum na hkrang shala ai, galaw ai lam rai nga ai, ngu na ndai hpe tsun ai lam rai nga ai. Hpa baw mi rai timung, ndai gaw hpa baw dang nga, Madu Yesu Hkristu ap nawng hkrum ai lam, anhte hpe yubak kaw na, ningsin htawng kata kaw na hkye woi la lu na matu, ap kau hkrum ai shana e, ndai lamang, ndai mabyin ni hpe n malap na matu, anhte hpe shadum ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, ya anhte dai ni galaw nga ai lam rai nga ai ring. Rai majaw gaw, ndai kaw e, anhte bai yu ai ten hta e, daw kaji 25 hta anhte bai yu ai ten hta e, ndai ga shaka ningnan ngu gaw hpa baw rai nga ni, ngu na anhte bai yu ra na hku rai nga. Ndai ga shaka dingsa hta gaw, Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang kaw e anhte a yubak mara ni hpe hpyi nem tawngban ai tsun shaga sa wa ai lam hta gaw, hpa baw rai ta nga yang gaw, hkinjawng ni hpe e, anhte ndai ni kaw na she nawng jau ai lam anhte ndai galaw ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam, hkrung rawt ai lam, ndai ni gaw, dai ni a jaw e, anhte dai lapran kaw kaga mi n nga sai sha, anhte gaw ading taw Madu kaw e akyu ara hpyi ai lam hpe anhte ndai galaw lu ai hku rai nga ai hku ring. Ndai gaw hpa baw rai ta nga yang gaw, ndai ga shaka ndai dingsa hpe e, ndai ga shaka ningnan hku na ndai hta e, bang na galaw mat wa ai lam hta e, anhte ndai lu ai, sha ai, ngu na ndai lam ni gaw, Madu Yesu Hkristu a anhte a matu si hkam ai lam hpe, dai ni anhte ndai renewing ngu i ndai, bai ningnan bai shatai ai, ndai hpe e. Dai majaw anhte gaw ayan na ndai shadang ai hku rai nga. Dai rai majaw, ndai shagu, Madu Yesu Hkristu a shagu gaw anhte myit tsun ai, galaw mat wa ai ten hta e, ndai shi hpe ndai lu na sha na matu anhte galaw ai ten hta hpa baw myit ra ni nga, anhte hpa baw, Madu Yesu Hkristu shi hpa baw galaw wa sai ngu i ndai, what he did and why he did, hpa baw galaw wa sai, hpa majaw galaw ai, what hpe, why hpe e dai ni anhte myit ra na hku rai nga, hpa majaw galaw ai, hpa baw galaw wa ai, shi ya na tsun de i dai, shi nan de Passover ngu ai ndai Shalai wa ai poi hpe e, dai lahta gawk kaw e galaw ai, sape ni hte galaw ai. Ndai hpe ma bai hti yu ai ten hta, shi ndai lahta gawk hpe galaw na matu hkyen lajang ai lam ni ma, grai grai di shang na i, gara hku ngu na, Karai Kasang a hkyen lajang ai lam ni hpe mauhpa lam ni re, ndai hpe anhte bai myit yu ra na lam nga ai hku re. Dai re majaw, ndai galaw sa wa ai ten hta e, anhte nan dai ritual ngu ai, ndai nawku htung hku na sha galaw mat wa ai. Bai nan ndai, hpa baw da nga ndai, pious ngu ndai, kumla hambya ngu baw le i ndai, hambya sha galaw ai baw, na n re ai sha, kaja nan ndai gaw hpa baw da nga, htung nga na galaw ra ai, hambya hku na sha galaw ai nga baw, n rai nga. Kaja nan ra ai gaw, anhte hpa baw da, myit masin kraw lawang kaw na galaw ai nga. Ya anhte ndai hte hambya nga nan ndai tsun ai ten hta e, hpa baw rai da nga, Madu Yesu Hkristu gaw sape ni a lagaw hpe e kashin ya ai, grai hkrak ai sharin la ai ndai bungli re. Ndai hpe e, ya dai ni anhte i bai galaw ai lam hpa baw da nga, Yesu pyi sape ni a hpe galaw ai nga na anhte shada da lagaw anhte kashin ai i, nye Facebook kaw mu hpa baw da nga, Madu Yesu Hkristu shi sape ni hpe lagaw kashin ya ai kumla ndai, wora sumla dai hpe e, statue i ndai hpe e, shalun da ai nga. Ndai gaw yu ai hta, anhte dai zawn re kumla galaw ai lam dai hku rai ra na kun? Shing n rai yang, kaja nan myit masin kata kaw e, dai mabyin dai hpe bang nna anhte galaw na kun ngu ndai gaw, anhte grai shai ai lam rai nga ai re. Anhte hkan Facebook hkan mu, anhte grai mu le i dai. Ga ni anhte buga hkan mu hpa baw mu law ai. Timung ndai gaw, dai hku galaw hta kaja nan anhte na i, shagrit shanyam ai magam bungli tatut hte rai timung na tsun na. Dai majaw, hpa baw da nga, n-gup hku na gaw anhte tsawra ai ngu na rai timung, kaja nan tsawra di tatut hta anhte n tsawra lu ai hku nga, tinang hkum hpe pyi tinang n tsawra lu ai anhte byin chye ai hku rai nga. Ndai gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a shagu hta anhte dai ni myit ra ai lam rai nga ai. Rai sa, ndai gaw hpa baw da nga, Madu Yesu Hkristu nan shi ndai yet anhte dai ni hti mat wa ai mungga hta anhte bai yu ai ten hta gaw, Madu Yesu Hkristu i shi tsun ai lam hta e, ya ndai, nanhte ndai hpe galaw mu, dai hte maren shi na shat shang ngut jang, dai gawm hpe mung shi la nhtawm, ndai gawm gaw nye a sai hta gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai, nanhte galoi mung lu yang, ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu, ngu nna tsun da ai. Galaw mu, ngu nna matsun ai lam. Dai rai majaw, dai ni anhte Madu a shagu matsun hta machyu nga, dai matsun ni gaw hpa baw rai nga ni? Myit hta tsun ai, what he did, shi hpa baw galaw wa ai, why he did, shi hpa nna ndai galaw ai, ndai ni hpe dai ni shi hpa baw tsun ai, ngu lam ni hpe dai ni anhte myit yu ra na rai nga ai. Myit hta tsun mat wa ga ndai gaw, hpa baw da nga, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu nan ndai hpe e shi galaw shangun ai, shatsam da ai, galaw na matu ndai di ai hku re, myit hta tsun mat wa ai, ritual hku na n re, kama wut galaw ra na galaw ra nga baw n re, hambya hku na galaw n re sha, anhte myit masin kraw lawang hkyen lajang na ndai galaw ra ai hku re. Dai rai majaw gaw ndai, rai majaw dai ni anhte mungkan shara shagu kaw e, anhte ndai hpe e galaw ai, galaw ai lachyum anhte wa bung ai, galaw ai lam chyawm me gaw anhte shai ai lam ni anhte nga ai. Hpa baw mi rai tim, lachyum gaw anhte ndai ahkyak ai rai nga ai hku re. Nambat lahkawng hku na gaw anhte hpa baw mu ta nga ndai, ndai gaw, a commemorative ndai event ngu ai, ahtingmat ngu na galaw i, ndai gaw galaw wa nna galaw ai ngu gaw rai timung na ndai. Rai, Madu Yesu Hkristu galaw na ndai galaw ai rai timung, dai hta e galaw ai lam ni hpe e, dai ni anhte hpa baw ni galaw ai, myit na tsun ai, what he did. Hpa baw galaw ai, hpa majaw galaw ai, ngu dai ni anhte myit ra na hku re. Anhte langai hkrai gaw yubak mara kaw na lawt lu ai kadai n nga ai. Dai yubak mara ni a matu dai ni anhte myit rai di shang na, dai ni anhte Madu kaw e sit shang na, anhte lai hpyi nem tawngban ai, anhte lai galaw ra re. Rai majaw gaw, Madu gaw anhte a matu yubak kaw na mahkra hpe e, anhte na i yubak mara ni hpe mahkra hpe shi la kau ai. Tinang anhte hpe e hkrung ai de woi wa ai, shi nan asak hkrung ai majaw, ndai gaw hpa baw hte wa bung ai ni nga mi na tsun ai, Egutu mung kaw mayam kaw na shalawt shakawt wa nna, Hkanan mung de woi wa ai, ndai lam hku rai di shang na, dai ni anhte ndai mu lu ai hku re. Dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte langai hkrai hku ma gaw, ndai hpe e myit nna yu na, anhte Karai Kasang kaw e sit shang ai lam rai nga. Karai Kasang gaw, nang hkum sa wa, dai wa hkum sa wa, nang hkum di, hpa kaw hkum galaw, hpa ngu hta, anhte Karai Kasang hta gaw dai n nga, yawng hpe yubak mara lu ai ni. Sa rit, Madu Yesu sharin ai lam gaw grai hkrak ai, grai tsun ai lam re. Shi hpe e, Madu Yesu Hkristu hpe mara tam ai ni law law nga ai. I dai di shang na, oh, shawa num langai, di dan hta, ndai shawa num dai hku re ai majaw gaw, sat ging ai, nung hte kabai sat ging ai, Madu Yesu Hkristu, steady, hte rai di na, quiet byin na shi dai di shang, dai gaw shi hpa baw tsun ai, mara n lu ai wa shawng kabai u da. Mauhpa rai nga. Shi kaw jeyang hkawn na matu sa majaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai. Dai dan hta hpa baw na nlung nsen myit, buk, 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 masha hpe kabai n re, ngu de hkrat ra yawng wa ai. Ndai gaw hpa baw rai ta gaw, yubak mara ngu gaw, anhte yawng lu ai ni hkrai re ai. Ndai yubak mara lu ai hte maren anhte gaw Madu man de e, anhte dai yubak mara hte rai di na, anhte sit shang ra ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai ni Madu Yesu Hkristu anhte a matu hpaw ya ai chyinghka rai nga ai hku re. Nambat masum hku na gaw anhte bai yu ai ten hta e, ndai, hpa baw mu lu a ta nga jang gaw, ndai shi a Madu Karai Kasang a kabu gara shiga lam ni, Madu Yesu Hkristu a lam ni hpe anhte gaw ndai proclamation ngu ai, ntau shana ai, tsun ai lam hpe e ndai di. Daw kaji 26 hta anhte hpa baw mu lu ta nga, kaning rai nme law, nanhte galoi mung ndai muk sha nna, ndai gawm lu nga myit yang, dai Madu a si hkam ai lam, shi bai du ai du hkra, nanhte tsun shana ya myit dai. Ndai bungli kaba. Ya ndai gaw hpa baw rai ta nga, tsun shana na matu mung lit jaw tawn na, ngu na hpe. Madu Yesu Hkristu anhte hpe e ndai si hkam ai lam, hpa majaw myit sha tsun ai, what hte why, what he did, shi hpa baw galaw wa ai, why he did, hpa majaw galaw ai ngu ndai lam hpe anhte bai myit ra, ndai hpe e anhte bai tsun dan ra ai. Dai rai majaw gaw, ndai shi a ndai i, si hkam ai lam, bai hkrung rawt ai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai, ndai gaw ngai ya ndai gaw hpang jahtum ndai shadu sha ai, ngai bai n du sa wa ningsang jeyang ai lam ndai hta e gaw, dai ten hte she bai lu lu na rai majaw, ndai hpe nanhte tingnyang a galaw nga mu, nga nna, dai ni anhte ndai galaw ai rai nga ai re. Rai majaw gaw, dai ni anhte shi a ndai kabu gara shiga lam, Yesu Hkristu a lam hpe nang nan, ngai nan gaw ndai hpe anhte shawng hkam la ra ai. Ngut jang, ndai lam hpe nang kadai hpe tsun dan sani? Ya anhte gade asak gade nga ai ngu gaw, kaga wa masha hta anhte hkum anhte grau chye ai. Ngai ndai ram asak kau du wa sai, ndai Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam, hkye la ai lam, hpa majaw, hpa galaw wa ai, hpa baw, hpa majaw galaw ai, ndai lam hpe anhte tsun dan lu saga ni? Shaku de sit shang ai gaw, anhte ndai ni bai myit yu ra ai lam ni rai nga ai. Ya, byin chye ai, ndai gaw, i, ndai gaw kadai tsun ai gaw, ndai byin chye ai lam nga ai. Tsun ai, hpa ta hku na tsun ai, mani hpa hku na tsun ai ma na ai, hpung masha ni hta hpa baw ta nga, n ra ai gaw, shaning nan hta kalang sa dat, shaning htum yang kalang sa dat, apui, apik baw nga rai di na i, nga mai 10 lang gaw n sa ra sai, nga gaw i, dai ning na matu rai sai nga, ndai gaw, dai bai wora de jang, ndai gaw, salang langai mi gaw, hpa baw bai shana ta nga jang, tsun dan a, shana ne, tsun dan a ta nga ai gaw, ya ndai mungdan kaw na ni a makam, lama mi a shawng kaw sat sap nna, ta hpawk i, sum lang rai sai le i, mali lang gaw n re. Ning mi lang sa sap na, masum lang sa dum jang, rai sai gaw, hpa i? Anhte gaw, dai hte n re. Ya dai ni, anhte ya ndai nkau mi hpa baw ta nga ndai, poi daw 9 ngu kaw e, ndai lakhpoi, asawng lakhpoi nga gaw le i. Hei! Mi shata mi di na rai sai, nga rai di sang na i rai. Hpang na shata bai du wa jang, i loi yawm mat sai nga wa bai sa, dai ne anhte bai na i ndai. Ndai dum ai, myit dum ai lam, Madu hte kanawn masum ai lam hpe anhte n-gun dat ai. Dai rai majaw, myit na tsun ai, anhte gaw si ai lam, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam, shi bai hkrung rawt, shi hkrung rawt ai lam, bai du sa wa na lam, ndai ni hpe, dai ni anhte tsun da nga ai. Ndai hpe gaw anhte hpa baw ta nga, kabu gara shiga ngu na tsun. Ya dai ni anhte buga hpung ni mung ndai di ra na hku re. Ndai mungdan gaw, myit na tsun ai, ta hpawk masum lang dum ai mungdan. Dai gaw e, dai ni anhte Karai Kasang gaw ndai buga hpung, ndai hta shang lawm nga ai yawng hpe Karai Kasang jai lang nga ai re. Dai ni ndai matu anhte hkyen ra ai, ya anhte Jubilee she anhte dum ai, i Jubilee pahtau, ndai Jubilee trumpet, anhte ndai hte kawut na ni, anhte dum na ni, anhte rai nga saga ai. Ya du hkra, anhte ama naw tai, myit n kung, myit ai lam n tsaw, tsaw dik ai mungdan kaw nga na, myit ai lam gaw bai n tsaw rai jang mung, dai n rai nga. Ndai gaw dai ni Karai Kasang anhte hpe e, i jaw ya ai lamang, matut na anhte nga ai shara, du ai shara kaw na, shi a lam hpe tsun lu na matu, proclamation. Ntau tsun na, shana na tsun na, ndai lit mung jaw da ai re, ndai gaw shi a matsun hta e anhte dai ni machyu ra nga ga ai. Matut na hpa baw rai ta nga yang, dai gaw 26 kaw sha e shi tsun ai, shi bai du sa wa ai ten du hkra, ndai gaw hpa baw ta nga, anhte lit jaw tawn da ai lam rai nga. Ndai matut manoi, ndai obligation ngu ai, ndai lit jaw tawn da ai lam rai nga. Ndai lit hpe dai ni anhte gun hpai ra nga ga ai. Myit na tsun ai, mara shagun na lam gaw anhte kaga n nga ai, ndai gaw anhte hpa baw myit yu na lam, ngai i tsun sani, ngu na i, ngai i woi sa wa sani, ndai magam bungli hpe ngai galaw nga ni, ngu na, dai ni anhte myit ra ai lam ni anhte law law nga ai hku re. Dai rai majaw gaw, ya dai ni anhte mu lu ai hte maren dai, Madu a sha ku, Madu a sha ku matsun hta machyu nga hte maren, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw shi a sha ku de anhte yawng hpe n ging n dan ai mi rai tim, shaging shadan la ai hte anhte du shang sa wa ai mi rai sa. Du ai ten hta anhte a yubak mara ni hpe hpyi nem tawngban ai lam, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam, i, shi ndai hpe anhte bai mi sumru yu na, anhte a majaw, anhte a matu ngu ai ndai hpe di shang na, ndai gaw grai lachyum rawng ai, anhte ndai i, Madu Yesu Hkristu a sha ku, lusha sha ai kanawn masum ai lam hta ndai rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ngai gaw yan na dai i, ndai di tsun ai ten hta e, buga de bang ai ndai hku sha galaw re ndai kaw ma, anhte dai lusha sha ku de sit shang wa ai ten hta, shawng gawm lu la ai ni mu i, muk shawng lu la ai ni mu, ya ndai gaw, piano, pianist ni hpe ngwi sha dum shangun ai mu, ndai anhte myit machyu chyung na matu rai nga. Ndai myit machyu chyung na matu, sa wa na matu, anhte dai ni nawku jawng de sa wa na matu, anhte yawng gaw myit masin shawng hkyen lajang na she du wa ai ni hkrai rai nga. Myit masin n hkyen jang gaw n du ai. Myit masin hkyen na anhte du ai ten hta, nga ai ten hta, myit na tsun ai, ndai hpe anhte atsawm sha myit yu na, ndai shata ngai hpa baw, Madu a matu hpa baw galaw na, Madu ngai hpe jai lang rit, Madu ngai hpe e lam woi rit, ngu ai de anhte ndai sa ra na hku rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai magam bungli gaw, anhte matut na anhte ndai galaw ra ai lam ni anhte rai nga ai hku re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte langai hkrai hku na mung, ndai Madu Yesu Hkristu a ndai shagu, ndai shi hkyen lajang ai lam gaw, myi hta anhte shingran mu na gaw, Passover ngu ai Shalai wa ai poi hpe sape ni hte lahta hkawk kaw e galaw ai lam rai. Dai lahta hkawk gaw bai sape ni zup ai, chyoi pra ai wenyi, dai hpung masha ni 120, sape ni 120 a ntsa chyoi pra wenyi yu dung yu hkrat ai. Ndai hpe rai di shang na, ndai kaw na n-gun atsam ningnan la na, yawng gaw Karai Kasang jai lang ai hte rai di shang na, galaw ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte ndai muk hpe anhte ahkyep alep di ai, anhte garan ai, ndai hpe anhte jawm hkam la ai, mabyin ni hpe jawm myit la ai lam rai nga ai re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni na, ndai Madu Yesu Hkristu a shagu de sit shang wa ai ten hta ma, anhte ndai hpe e jawm myit ra na hku re, dai hku myit gasat hte rai di na, sit shang ra na re. Dai rai majaw, shagu hta sit shang ai sha n-ga myit na, shagu hta matsun tawn da ai lam ni gaw hpa baw rai. Ndai hpe dai ni anhte myit maju jung na, matut na, galaw ra ai lam hpe mung, dai gaw tsun tawn da ai lam rai nga ai rai majaw gaw, dai ni anhte ya buga hpung gawde de shawng lam de sit sa wa nga ai lam mahkra hta, Karai Kasang sharawng awng ai hte lam wai ai rai di shang na, myit masin mung hkyen lajang nna, ndai Madu Yesu Hkristu a shagu de anhte sit shang wa ga, ngu ndai ram rai di na, dai ni i, dai garan kajat ai hku re, yawng gaw ging dan ai hte, Madu a shagu hte, anhte myit masin hkyen lajang na, kabu gara hte sit shang ai hkum de shagu rai nga u ga law. Amen. Ngai mungga hpe htan sharai ya, anhte hkum woi wa.